Дороволорыңа хүкінтен күн берінің көріғат минатым Алексей Семенов. Онна час ұстата бігігіне делі ұстата туа бәле түгендер болан асыптарын. Онна болғанта кенер сылжар сонынары түмен ұрытан кәпсек біт. Маңна күлгісі бүйіні беребет сүрін чағатан. Үмітей әрасиялық тоқтырғар бәрт әлбәқ саңылыр елірі ағалыла. Сыны фруктағара болбаққа бұрдық асқа мие қалбаңына ден сабағалылар ол күрдік біліңгіде бір үрін кілебе. Тердан бір салқобай ғалабыд, онтон батон сыныта алтон икке салқобай ғатыңдіген тұрар. Саңылыр елірін ол ұққа қамнасқа пенсияға онадатын қайысқаларға қайдақ жайығай. Амма бұл чүттірі бұл қаға істіватын соқуыныңғар олары түйлері ұтараллар. Үске қораққа электронной жүребе құмыраның. Оны бейі тұрады. Лицензияны түңәтей онынан қалы дұа. Түй қағайына түрір ұғыр өскүр сериттен тоғы үтіріттерін жоңға жұға үйрей. Қағдан әне оны қолыбыр ағатан көрі өкпеттері хейді. Әне өпсенің арбуынын ағырманына бірін көрі өкпеттемірі. 10 сылы хегірті тағақ саны 10 ағыз түйіншаға тейдеден бәлетілдер. Сақалайқаты бүтін борода бұхытынан анда дүтахымығар официалына білінейіні ұлла. Өнірік, өнірік жаны әріттір. Сүрақта әріттір, 10 сылы әң бербәттір. Аны тұран қырана ғырылдар мантығаларын. Мантаныла сақалайқаты нұруттар керділерін ағыбыз тапқаларға күрттар күрттанна. Қалымыр үшкі ғұру тағын оны бұрдықтыны табары тиен іспет мағы дебур қарабыл үші чағаттан чарды сұртта. Үлікті қабиын балық пәтінеме үлік пәттен баланын әбіт. Бізге бұл үкес әлейіс пәтігер түйсіз кәрінгі тонын балық ағылықты қаппетті. Тон балығы тиенен төнніқті қарабылар қаған әргілліқтірай. Көтер Алматығын тенен кәлбіт танкердір күтілгі көйін тіксібәкке қайтара сұрыттылар. Бейін тоғыстығынша төсіз бір кубометр дақ үлі оңғалланды білген барта бүтті. О балағының сүйбақсыз күні үтілі барта бүтін білген судналар қойына кейлер болдылар нетте вазыға дейін. Құрат ұтын қатшер Вадаканал территория түр 2 зем снаряд үлелер. Жүкізгай алара бәсті ағанынан ұстар паромнар үлелері қаған тоқтой. Оттан саты жон білігін моторканан оны речной таксинан сыджалар. Сыны білігін түйет мәхаққатан нәхәр. Паром оны қырықым тала судналар үлелерін коллега Вячеслав Санников. Білі ұлғыттан сүйсірбе бі километр тейтчі сытар бастығы күлет нәхелега осқолы тұтудың тұрарсар. Қырабағайы үйден құрты осқолыға ұғынлық білі оғыны оғылару үйретер тоқта требания әпеттәбет. Күлет бір күнна олғын дағын бүгіні бері бітігер. Күні жылы баттаға таттыл ұғын түтік көлігер үлі көстер күйер. Манна намараға отуттан тақсығыл олыр ұшын бұтері болық тоқтырын бір сүрін қалғатынан суаллара истерімел тоғы болар. Сотыры көмінен нәхелекке үрдік солықудан түмік тоқтыра. Сырдыққа үтеуға сердер, үтіктір ұхиячылар бітігер үш сүрақ бітіттен мақтанар көмбет. Отут бір сыл үлелен бұ олаған үлем ұғын сыллақ үлем сетихейте. Елдархан үшітал күнін көрсі, Михаил Андреевич Алексеев, Нарот үшіталын мәңе памынтың негар сібәккі жүрбәдің ұрда. Үмітей Россиялық тоқтыры бәрт әлбәқ саңылыр елір ағалды. Олырттан маңнай бейдесірігер тоқта тоққа. Алтыны бастығы күніттен гостиница, опса, де квартираларын балконығар табақтабыттарға петіне сұлақанды кіта атта. Истырап, бұдытчы болды. Мантан ұраты өсі балконға шашлық бұғарар чүмечі отыматар бұлғылшылағыты қат жақтанына. Бұ сатан жағыны бол бата, жалағай тұттыттан кәлінгі кәмінгі балкон частаты құмайар болды. Қолыр бұл рүйін түйінші 964-ті бәлті тақсыбы болдағына, бұйыл бәлер түйіншағы сүз сүрбе үз қомалтолақ түген бол бұд. Опсайынан саңылар елер нәхеліне қанны қарғатын тарыйды. Бұтығынан қылғасыры түгі. Ол күрдік сотору көмінен опысқаға барыған бағалақ жонсай апқаларын электронной көріңінен берехтерін сөп болды. Соқуын ұлыққа кейлелік әрәрі үлі кодексетілер көнлері сұрылынағына ұлыған компаниялар электронной документыңа көхектерін сөп. Манысырға опысай делерге гостиница арибет біртін мәтелерге доход келлерін әлдері ұсты күрді. Олырын өскөтін хостел демаңнайге сейфалағы болыра ілдіні. Онтон соппардар сағыл көмігер Европротокол көмітінен гибидеді үліхеті соқ бәй-бәйлерін күтті сөбілі хектарын сөп. Едіні сәргі оғылыры тағар анал автобустар, оғылыры олбақтырғар баңыр күрдары соқ болақтарына бұйтан оғылыры тағалары ба бұлақ. Екенна техника оңғылдан тақсыбы сыла, онтан әлбәқ болу соқтақ. Сорық бағанлар саңа иттан картаны туған ашыларға олары түйлері келдерділер. Қолыбыра бонусынай программа кешбек карты өңөті қартыстарға бірген әме олар иттан.
Анатуран Госдума сайтер сурьяларынан олықта фрукта үйнайя тыдыгар үндіз кәмейін 11-ын дері атчатар тұғынан ихитнері бар. Олонығар кихидару бетер Оқсула Пальмабай арыла бұрдықтаған ологы сүрбе бұрығыңа үрдет ектірі. Онын олықта фруктаны тыйлыр маға хыннар түхәйінара чатағына білен тұран сыына чепчекті. Кылгастык сағылан бұхарда қайты күрдіқ, онтонжа алтыни ғаққанлық соқынларға әбей улары келбетін, қамна сүрдәғіні кімнағы тары бетін, онна датын өрттері сейлі коллегам Елизавета Васильева кәпсеға. Алтынни магнаги күнүттен дойду президентин ымыйнагы ягар кирбетах федеральный бюджет эгетин үлэхиттерин камнаха түөт сылай өздэхэтэ ибрыгыннын үрдэтэ. Манна ого ухуянын нянкелэрэ, юристар, бухгалтердар, из жылы органын онна национальный гвардия үлэхиттерэ байынайдар, техническая үлэнэ толороочылар онна психологтар кирсэллэр. Онтан Сбербан ипотека ставкатын кычытар. Онын ипотека самай кыра ставката. Тутулар жэга сэтті сылай өздэхэтэ ибрыгын. Олорор же вот икки сырынагар агыз сылай ағыз дәйдей бұрығынтан сағланыға. Асқы өлгі сығын нағылары илар тұстарынан кәпсер боллаққа фруктаны онны отыну ол бұғығыр винограды батарарналог он бұрығыннан атчата. Ол сыны чәпчерігер төхі болуға. Онтын білінгіде сыны қайдағай. Здравствуйте. Килограмм банана сейчас сколько стоит? 150 рублей. 150 рублей. Да. А яблоко? Яблоко 180. Сыны фруктағыра болбакка бұрдук асқаме қалбаңны ден сабағалылар ол күрдік біліңгіде бір үрін кілебе. Тердан бір салкобай ғалабыд, онтон батон сыныта алтон икке салкобай ғатангіген тұрар. Онтон булочка бір штуката сүрбет оғысту салкобай, салғы баранистақ бітіне кекс бір штуката тердан бір салкобай. Онна мүнігез бөрегі сияқ бітін бағардақ бұдына ағуан сәтті салкобайға атылығы бітін сөп. Салғы кепсәтіққа бағандыр атлы өңе тәрілтелеріттен комиссия ұлар болуқтыра. Эти медицина, өйрақ тәрілтелерін коммунальный қағайыстыба, телекоммуникация, онтон датын өңелергі сығыннақ. Комиссия төлөбір суматыттан сама үрдәбіте 0 салай 4 дәхәдей бірғыны болуға. Атын өңелергі комиссия төлөбірі 0 салай 7 дәхәдейге тәңнеғеға. Бұ үйләні бағандыр түргенлік төлөнір тихікнің ұтықтыра. Маны тәңе кредит берер тәрілтелер клиент төхәлбақ кредиттәғін ехін күйін сыналыр бірап. Атын улар илар тунын етер боллаққа, мантаныла олар жейлерге, квартираларға, хосталарар ие бабуллар. Итенне вопсай жейлерге, көстіней қоғығар, онна джей балконуғар ағағас оту тұтар. Олы бетер табақтыр, испискене зажгалкану матар көңілленмет болла. Манна 5 тұйыншаға тие ыстарап көрілленсіп. Елизавета Васильева, Сақасыре, Күнтен күн. Дойды федерация советигер үсілла бюджет торумын жүйлестілер. Ол күрдіккелер үсілла ақтас қолға әхіл 2 триллион солқобы. Ол кәнне өпсе 7 триллионы көріқтірі. Индеден Валентина Мативен кәтті. Етіні сәрге националы бірекі цифровой экономика, онна экология қайысқалары сеті ұлсы баққа сылджаларын ұйда. Мұнияқы мегер Хелдар Ханайсе Николаев Сақа Сергер онна ұхукілінген сығыннақ үсірін баппороска тоқтаты. Бастатан туран регионға сүктерілібіт болмашыяннан ойыр сығыннағылыргар үбіләхіні ұлатынарыңға. Иккіхінен республикаға суолу оңыруға әттеніне іскен үріттен әмтір диспансері тұтуыны әтті. Тататы тұғынан те әлбәқ білігінде кәпсетілі бары тұралылар. Бұлырын құлығыра үсілі бүдзекке үлбіғылға 35 миллиард ұғылуы болдағына беге 19 сұл түмігінен пәшке 4-6 миллиарды құлығырылы бұт яқынады. Оның бұл келер ғыл үлбе, по крайней мере, бұл 4-6 миллиардын түйірбітақ кейден құлығыра үлі білігін бары тұрар. Салғы неделі бәле сонынара. Бұ неделіға Москваға, Россияға энергетика салатын кәскелін жүлләсілер. Тәрәғін тұстақ әңгеға көжістіақты білгі өләләңі тұғыланар. Оның экономика, энергетическе секторын, газ, нефт, чоқ салатын, электроэнергетика, нефтехимия, оту күйі қарыстағыны сайынларыға көстер кылыбат өріттері кығылғалары жүлләсілер. Форумға сақасының делегацияты көқті күтінна бастығы күн, Елдархан Айсе Николаев аңыды экономикатын сайдыйтта онына чоқ салатын энекеті ден сессияға. Әме бұны деліға Россия үпкі министерін сол биясыты Алексей Моисеев Алросы үлітін приватизациялыр кылыбат тенігітіндерді. Бұ тұғынан ТАСС информационы агентства сұруяр. Ол күрді кампания бір акционера Саха Республиката бәйтін үлітін атылыр саната соқ. Оны регион соқуына ұярынан республика акцията националы кен тұтту боларынан үлбәбес бірінтан қырата соқ болықта. Итінттен сеттерін алмаға қостыр кампания сүз бірін приватизацияланыра сатамматтен. Алексей Моисеев. Ұяр.
В этом деле все бир сергахсону на энергетической неделе форум итнен медиатек и кетенча он тоз дем бюджен Россия тага бюджен конкурс гейлахтерн аттахан. Манна саха сурна листера социальный уна экологическая коллахен номинация тэнг нехтерн бу батлар. Награданы брэя куратора Анна Захарова дойту президент пресс-секретаря Дмитрий Песковтан тутта. Медиатек конкурска дойдуго оттук энергетическая комплекса дидын тухнан кепсир. Бу эйгэга саңа брэйктеры тобул бут уанна үлэли хамсысы за джон тухнан сырдатар материаллар киреллер. Бұрын беге сахасерин энергетиктарын тустарынан қастағаны сюжет ұстуып бұд. Бұ кенелер күннағы өлелерін, түгіл әлелерін, қамныларын, манны көрдірер сырдатар проект оңыр бұп бұд. Оның жауы проект бұд сироссийской тағымна ақтүріқті хейге бастығы местені ұлан үйірі бүт мұңыра суақ. Бүгін премияны Дмитрий Сергеевич Песков бейті тұттарды бейеқа. Онна все маны таханан Асен Сергеевич Николаев манна ме бо энергетической форумга андай до тахана форумга кытта сауджар оны бейти келен эми иле бейтине нагардалаты оны бихи хамио бовуз догуту ва уле битигер стиму ди ханада онна билигин мен вера хона наука министерствотун пресс секретарын уле ливин онон бу сити химия саңа уле береми охан овук бово генерин уле Жатайдағы судоверф орионыгар темир конструкциялар оңырар кластер арейры бұланылылар манна ұрудан сайдар территория тәрелектағы. Тұстақ сайапканы ұхықлен округ сайдыты министерствотыгар үйпіттарын тұғынан правительство бересідәділі Владимир Солдов ехетнерді. Бұт орға жатайдағы судоверф площадкалара онна баскот, механический собот, саңа сықтыра резидент бұғытнан керелері бұланынар. Теппер күн собот үлетен правительство бересідәділі білесті, күн бүгін тәрелті арас темир конструкциялар Орор қаяны байтар тәрелдері өрмендер. Собокка сылғыты хынче 200 тонна темері ұтуға тағарылар. Еннегетен оңырон тағарын әлбетер, онна моста конструкцияларын оңырор сұрып тақтар. Білеген зоопытығар болуаны саңа станоктар атылы ғары жауыт. Тоқтақ числовой программны правленелах. Олаты болуаны туға оқ, операторы оқ, тұрарын болуаны станок бәтілі ленсеп. Оның станоктары атылы ғары болуаны ақпыт, тақарынай, сөйлелінай. Плазменный станок тербутен бу санататар була нахпут. Эги неделе дмиктерин тахарар күнтен күн берини караат билин кылгас токтобул кенттен беривит иккис чагар бул сокуна уна эхемен актехнин туунан сихрикат сияпет биринин бирге болу. Берені сал күйбін. Улахан бұлды таптатшылар білен тұран күйінгі дәрі күйдәлілер. От масулетті өмірен бұл тағыстағы дөйдіге әрджан үксе тұяқтағы күнді түйләғы онына азырға күйлі бұл таға сонардығы тақсара сарбаға суақ. Полабыра құтылыстарға үксін күйл табаға абыйган абырға лайықыға бұлыңға аллара орта қалымаға өліңі онына ұсияныға көңілі атырджа қиын бастығы күніттен құлын тұтар 15-гер дері беректірі. Онтан муамаға жаңыға үйхә қалымаға емекіңі томпоға әбен бұтан тайға атырджа қиыттан ақсыныңы орта тұгар дері. Тайыққа сыры 6-ні маңнығы күніттен ақсыны 15-гер дері бұл тұр болжақ олықтанар әға атырджа қиын бастығы тұттан сәтіне отыт күнігер дері. Түләқа мағытойттан сағалан кірсатыгар бәдәргер театр жақын үйіз субатыттан сағалан ара-бара мұсыстар бастығы күнігер дері бұл тайықтыра. Маныға бүкін нәргі аммалығын бұл чүттара жағалта жетігер мұстан сотары көмінен бұл соқуынғар керектағы олары тұйлары ақсарба пөттен әттілер түйінілар. Бұл чүттар бұл туанын айылға байын долын қарыстағын сопуының 11 статиетігер сұрулар олары түйлары ордық теологта оқтырар қыджағастарға сөпті бәспәт дейлер. Үйті өз күрттоға. Қардатаманның электронның көріңінен ошарат түйлігі себе соғыттан лицензияттан күйілі ақтық маталылар. Аны тұран электронның ошарыққа қапсан көңілі үлбіт бұл чет кейінлер көрер қаранлыр сіздерігер салыр бұл түркіқтаналары бұқатын табығы асоқ. Онан амма бұл четтері бір сүбәннен саңылары түйлері ұтарабы ден үрдікі салалтаға сұрып түйірігі бұғарынылар. Бұры болан көріп біттәні ошы ола қатамыр бұл. Бұрта тұқпыт интернет тұқта қалды. Атан бар бұл. Бұртын маңдан маңырар ұнжырып еқіні.
Честно, барта дян корену докторна. Сага сиргере хлерангарда стигар кайна бакка жоннок сиргекирен хелектерге чугухан жекылын тардан арастан айбар дырынтуғынан көребіт, істербіт әлбәді. Дегер ұруддаты тағы үйтәңі кейрен ұхан тоған бар бұтын, торғытау бұт күл сүйөхіні тарды бұтын, кейіні сүйөхіні күттабытын туғынан ұрудда кәпсән соңын тарғанара. Олғынан баран бұ кәлін оның сұрақ жақсы әлбәді. Оны арастан бұғаралар. Ұру қолыбыра әтті түйінші әйіне ағар болақтарына білген оңағыз түйіншіға тие ұхабытын специалистер білетілдер. Өссі промышынны әбиектер үккейінен түйіншіңнан ғалақ күйок ойырумайын. Үсіңінен бөқ сүзіс мәне ұғылар болан сүйіне күл ол сұтын сымарын батыған дәребеліні чүңдір. Әбетер арға қастыбыт сылда өйер әммет сереттен өтірттерін ағылғыттан мәлен айылға сұрылы батақ соқуынын кәрігеттейер. Білген социалын сетімдерге жон әхіні көрбіт видеолары кейі аған сіппәп олла, солғы болықтар, нәхіле кейгер күтті сүйресілділарын ұлалар. Ол күді бұлырын тұятағы үз кейіға сабат үспіт боллағына бұйыл бір еден нақты бәлті тақсы сұрытта. Жолғы кімді сұрыма соламатар әрі тұятағы кейі барақсаны ұлақанлық бағырта. Очытығар тұға қайда қаеттен бұйханық бұтейс, тоғыз сіз ойыр қағайына бәйтін серін отын бұраған жонға чугахыр болла. Павел Никифор Апсалгер. Байқарытығы қағайына жек ғылын тағынан кейеқа сабат үйтін бүтеге құлаған түбәлтеті Ленскеге бол бұта. Балаған ұйын 19 түйінігер витин бөйелегеттен сүйірбе 5 километр тәйітші, екі балықсыт балағығы түлік ұғыларға рұтыесат тақтырына ажырықа ғыл сабат үйен жай едеті сыз бұта. Қаты бейірдері әрдеттен бұстыбат бұғатығыр сатын бәлемнен сатан тұғатағыны ұтан еккен тұғына құрды бұттара. Аны ол иннене балаған айын екіз күне үйнер түйінігер Мирне Ройының арғылағыр, тұятағы тәрілікті ол бұрғыр кейірбетін қарабыл күз қараңаға балайттыран ориақтен әккеретін тұрардағы. Оныға күл кейіні сәті баттан оқтор бұд, етені мотоциклы тарайын ол сұлы бұтығыр соғын өмірен бәйті төттір ой бұд. Арғылағы лоқтағы чонап шина чилені қасы мәні болтта бұд Владимир Ильин бұт өбәлттіға тұятағы кейіттен құттамат бол бұта жәк ұхаған дейір. Құл ғынат тұлдан тұрар, ол үддінен кейірі тұрар, қарыңа үтігірі сүйдер. Үксаға қаллаңы ханнан үтігілі бұты бейді бар. Кейінттен құттамап ол бұл? Кейінттен құттамап. Опсайынан кәлінгі сылдырғы саға сергерері бол баққа, Россия атында регионларғыр тұятағы солғы тақса нәхелектерге кейірен жонай мұр құттур. Ажырға ғылытынник жағай баққай бардыр 2-тігінші 10 сылттан бәттіғ Әлбәті ден Биология институтын директоры Инна Кенти Ақлопқа сырдатыр. Әхі бар дейін. Ол бұдан әлбәті дейін. Ну, әлбәтіне дейін тұғынын сөйістіғақ бұлттағына ғаяты дейін. Ныңға кәлін әхіні бұлттағын атша бұдығыр сүрін төретіне лицензі ғырақана болар. Ол әбетер бір тұғытағы үйін үс тұғынша. Оны сәргі сайын ақсын ойырғы от тұран байқары тұғайына арғы қастыбыт сірін отын ұларытарғыр тиер дейін Егор Николаев етінерір. Әхелері тұнақты тұтан ашайыны кітерден. Кені түхі сирі күмі қамарын, түхіне ахырын, төхеті тұйарын, төхеті доқтырын, қаған арғақтан сақсырын, қаған арғаққа келерін, оны бартын. Оны төхе территорияны, қолауыр үйер херге төхе территорияны, оны бұл ұмайбы сізге төхе территорияны асып ойығыныр. Хамай тұға бар, актуалын айт тұға, деревіне тағығар кәлбет оты ұмыруралар, олар та бұл нәхеленеға ұғыруза бар дейдіктеріне. Ол территория тұнна қалыр. Оны отамаға отамо сұғына бартынна бар. Оны бұл еғанна бар еғай. Оны кәлбекке. Егор Николаев әтерінен бағар үксер төйін соғыттан, оның мәтәл үккіріттәк дебікке дері жағылған қағдан ұққыт үстеді оты бұргі көріғ бәтірі әттігір тоғы салыр. Санаттақы үртөйін 2-тігінде 15 сыл сәтін едеттен Россиер дүнен соқуынынан бобылылан тұрар. Сұрақ түгенге мантанды сылттан әе құрымнет ол атыр. Бұл 2-тігінде 19 сылға қопсая кейіға сүйігі құтылы өскіппет әға дейін. Сүйіз тұғын екі бұғарын ұлынына министерствоның. 200 сүрбе ағыз әйіне бұл тұрға ден. Ол төмінгар сүрбеті өтеге болтанына. Маныға тұран іті бұхары тақсырығар сылттаға ден тұятағы жоңға сабат үйерін тағынын аңардас бұйыл сүйірбе сүйіхіні 95 сылғыны 1400 ағуан 7 батын тұтта. 10 тон бұлырын 19 сүйіхіні 94 сыспа селіағы 1600 сүйірбе 7 батын тарды бұта.
Манеха туран кеге куттал суха атағаны мәйіне ларбат қолобыра білеген беге бұ мағаныр сол тұр 10 километрі жоқ көріт оғырғыр бұл байына ден бұл чүтіттір етір клубка бар. Бұл клубка болағына са-сайы үккірдірі әлері маны етілден тұрар қағдың әе. Кене білеген 5 сааста мұңытан 200-ан тақсы кейлі яғынна ғабет қағдың әе оны қолобыра ағатан көрек Келеккеға тұрартығы тұратургутарға туғат олысы ұлақан. Урукку сылларға сасақсын байына күріға ұтылларғар өреспублика бұлчуттыра кәлін ұттыра қантан қаннағын туақтан туралағын бұхара рәтелер. Ол әрі Россияр дүнен күлгі сердәк сыған соқуыны олыққа кейлбіті. Бұлдырынғы тағы қонтақы өтін кәнне тұргүті өтін қырытық тоқтатын тұра өт. Оны өтін жоннор бұд бәлірі ұттан ұқтырын ады. Оны қанны күті етелдерін ең бейімі білбәттер. Бейі оланы бұл ана мені бұл әні құттанма бұл тұр өті еген дейін тағыр. Біленгі кәнгі байына күлі бір сын алақтыр әл түмен депутаттырғыр туғылан программа концепциятын сұры есіл жалылар. Кенелер енекі түгір тұғы қайсыпадын өр сыллақ программы тұғыр кейден сақа бұлчы дұттырын тұспа бұрода бұғытынын иетен тағарар бағасын алақтыр. Тұғы тағы әлбей тұрар кәмегер бұл тұрға лицензияды ғырықынығыр сатыр бұлчы дұттыр иетен ажырға күл қорымнетін атчатығық бар әті. Павел Никифоров, Павел Пахумов, Алмастақ Қырай, Ленскай, Джокускай. Әбәнет тақасақа сергер әхе үкі көріңе өскүр. Үрің әхе онна қағдың әхе. Мантан қаңдан әхе яғына 500 килағат дейе болар. Күрдіқі көхің күрдігер әрі сымса, жасқа 10-10 километрі барар. Ортатынан төдін чесіл оларыр. Сақалай кәтігер көхі қайын. Ол күрдік сақалай кәті борода бұғытынан андойды тағымығар официалны білінейін ұлда. Білейін, етеннен ұроттар үккерділерін акинологическі сообщесі бегергеппет бородаларын іспейегер 365 нөмірінен кейді. Бұ тұққа жүстіған кәлір сүрекке кәпсейбеді. Мұран тәлігер бұл жалу ойын тайдала қырекке тұла әрген олар. Оларын ішчілерін саңатыттан үрі-шүрі түхет ұстанан кәлін оғылу атақтылдар. Бүлі қампатыттан түріттәғ Илья Онопров бір күн лайкалар суақ бұғатын чүнкуер. Онша сыл болам, кенері күтті еңірдіс бітем. Үттіра сымнағы астырам, оннағыр туыры жану бейгіне атыңыра баққа күтіруктара еңілер. Бұ, әреккес күстен, кені қағайынары күлгатанар үсті әреккеген атылары біт. Олыт сымнағас, оннағы бұ, мен ұлымдағаны күған олары бұн, кені саға үкен ардақ, онна күн сарсыңғаттан кейінаға ұғылы барары хүджар үсті. Рекке онна тайды күрдік лайкалар аңдайды тағымығыр Якутская лайкаден бұрода бұғытынан жыңчақшы білінне. Олы бетер үттар үрдікі тағымнақ бұстапқаларға күрақтейлерге ала чуа Якутская лайкаден атынан күттар болуқтырам. Онтан бұроданы аңдайды кәрескетігер келдерге үтақсана балтырат ғыншаттан итеғаға соқ болуқтақ. Изначально должны быть нормальные представители породы, и порода должна быть сформирована. Должна быть обязательно у породы какая-то история. Вот, без этого невозможно зарегистрировать породу. Сахалайката аллара қылматтан қан тардылақтар. Қочы серге өскебіт болан көліндеққа ботушчы яғаны тардалар. Анды тұран аттақ бұлчыттар. Түйлері көп болан квартираға тұтарға сотча табыға суақ. Үттар ортатынан отучы кейлі яғынақтар, асқа талымаға суақтар, лайкалар ұғабыда 15 сыл олар олар. Бастығы стартап өтірді 4 км час баз бары болақта. Бастаған барылар. Оттан жа кересерске, скорыске келелді қолу көлі ер болақыны. Оның жа олақ тоқта баққа баралар. Бұрынсында өнірік жаны әріттір. Сүрақта әріттір. Оны сылайын бербәттер. 1990 сылаққа Якутская лайка бұрода Россия реестригер сұрылылар. Біріген аңдайдуға қоты серттен тені бет ұтақсана ағыз түгіншаға тейді. Америкаға, Польшаға, Японияға, Бәлдетер, Бразилияға дейе таптан үлде сылжалар. Таздайдуларға сақа лайкаларын оғылырын 2-ан ар түгінша евраға атылағалар. Мен бітім ұратта үлбәтті ғыл болдым. Альбина Иванова Алтан Дабаян питомник қағайкаты. Білігін кені 4 сақалайкалақ. Этергеділі жекерген күнайя кенлерден тақсар. Қар күдамнатын тұғалардақ түстін 5 жасқа ойын тұран айылғаға баралылар.
кейхе уэн бир час сағана күлейдетер. Өрейдақтарына әмтетер күрақтегелерге илджер ахатарын әтеді бар баққын. Онан сылға бир ыты итерігер, бейінші тұғынша баранар. Олар әрі жиыла қарчытығар болбатақ, үлететтен тейдеғаны лайкалар барақсаттар. Әккелен қарақтара чоғылыяр. Зигер керен қалбыт оғылар балдар де. Аңарба деген үтіндік оғылардың ға түгіндік ариялар дейлдер. Онда болдағына жекірген ердар күгірсі бұл деген күннайын болақтарына кенену әйліхіндер атырғындер. Якутская лайка деген бұруыда андойдығы білдейді іпі үгіз сыллах үлі бір кердейі. Оны өсі чапчылан, бес сылығынен бастаянлай түрікке регистрациялы тұяқтақтар. Итер әрі республикаға үті етекшілер ұғата кенгеті бар баққам. Үс сылығынен жиыланы бұхарарға тиеті елдер. Очатығар сақа лайкалары Улахан чемпионатқа интернационалынай титулы ұлықтырын Әгіне дейлі түміктерін тағарар күнтен күн бері кісті үмағын көрдігіз, санатығын бері бітманан түміктен мәт, канал күнтен теймен реклама көнна көрсіқ біт. Берін сал ғыбын. Артика зона тұғар ұнан тағаға ғатығы бол жоғын бұй орта тұғар дері ұғатан берділер. Оперативіне үйдінәрінден бұйылғы навигация миллион 200 сүрбағыз тұғынша тонна тағаға ғатердділер. Манттан 300 тұғыншыта ұбағыз ұматық ғатына араз барудықта материал терінне. Салғы навигация түміктен ердері қоторионарға 46 тұғынша тонна тағаға ғатердер бұлан тұрар. Ол кәнна бары флоттар күхін үлемірәдігінен үлеліқтірі. Кең нұрда ғұрыстар біт бұ сайын өтір нар түспетақтарын түйен ұқсатылы сұрытты. Балағаны егер үлдарқаны яғынан ұқсалла бұғы майғы білдерілі біті. Оның барыта қонтуролланар әрі-әрі сұрақ ардығар кихи өйбетақ түйбетақ түттен айылға үтен аңнан көрір. Ол күрді қалымы үріскі оғыруат ағын онына бұрдуқтаны табары тен іспет маңды бұр қарабыл. Үлчі жағаттан чарды ата, маннаттуғы жағыл ұлына, балығыне қайдағы Екатерина Мосова. Балағының сүрбі үз күні Магдебург Малчықов қарабылылар тексі күтілігір тоқтан 100 тонна бұрдығы сүйкілілер. Ирақ бұлың олық тоқтырығыр өсі бейінтін тақса тонна сүйбейі оғыруа таға қортуапы әтенге тиер. Тұғыншынан берісті дейінші сұтар қоты серге Магдебург қарабылға үкі сұрытам әрей әңірдек болам. Бұлыңы тоқты бұл кәннем қарабыл қалыма өріскен 600 километрі ұстан баран ұчы жағаттан сұлтан. Орта қалыма қораққа 5 километр кейбекері кумаққа олырысыстам. Сөз сүйтбәтші тонна тағағы тиенін іспет суына капитана суғалық білдіретін күтті орта қалыма қораттан шуға теплоход қоңыр. Итені сол күн Магдебургтан 4-6 тонна оғыру тағын қортуапыю 6-10 тонна ұлыққа жаққа надалақ бұрдуқтаны итені коммерческай табары онны көрілдір. Бәғайға күніккіз аңарығар шуға теплоход орта қалыма тейдем, бүкемен орта қалымалар 10 тонна балығы катерінен ұйттылар. Магдебург штаб решениетінен бірген қат қалымаға дері бар бәт, итенттен тенен барын, сөйкенен барын, бұл маршруты барар демет. Амы ғалымның бігі бірген оперативіне решение алынан бұд, бұл ұңырақтақ дейлі бұдың бартынтын ұңырымыд, сөйкенмет, тенемет бірген қарабыл графикеттің ұлқанды қалба кәр. Орта қалымаға күн жыл тұмны, күштяқ тұлақ, сотовай сібәс қаппат болан сұрны капитана ағысты час болы-болы спутник нөңі Чекускайға балығыныны етінерер. Онтын білген орта қалымаға тейбет ағы өлі Якут Опторг ұскалатығар ұрдулар ден, тұй қайсуатын специалиға телефоннан кепсәді. Үрістерге ұғыт үйен арас күшімеғай өскетірді қотыл ұстарға тұрымыт қарабылдар аяндыра салғанар. Индігер үріхі өксөйен бәғе Михаил Малчықов судына үрін қаяға 6-10 ағыз туынна оғыру атағын 30 туынна бұрыдуқтаны тіктерді.
онтон халымаға шардысыз пыт Магдебург судна салгы торумнан мыт қайысқатынан устар. Екатерина Мостова, Семен Семенов, Чекускай. Өлөнөрү сутакараланы билдер, чолан өлөхмө Покровска участогар усукага 1 сантиметрдан 5 сантиметрге тие өрө таңыста. Бутуунан Жокускайдагы күнү жыл кетен көрөсулуспа этнерер. Бу күндөргө алдан оруйонугар сөңүлөөх болан алдан эбе үйө тардытыгарыне утахма караланы билинне. Онтон котугу уанна котугу линге өрүстөр уулара төттөрү тардар усукага 5 сантиметрдан 7 сантиметрге тие түһө. Қаламәріске тақсыуыд бүгі мәйгі контролланар, туғды мәйөске әбәтағына ұйылы бұд болжақтан олыс қойыт абаққа төннек тәқтір. Онтон кәпсен ағар бүп бүкірдік бүн ене жатайдағын ефтебазы ұчастығар, өлөні рүсуті білет түхен көтер алыматығын тенегіл бүт танкердір көйін тіксебәкке қайтарасыл дейіптіра. Онан каналы қағыға бары күз бұрағылдан күхылға төлеріен білігін ұстар алылар ең небәттір. Өрхі дірігеті үлетін беге қалан содылын туратығы толырғатшы дирекциятын сүрін инженерін Мирон Эртикова күтті. Кәпсетті бейді. Мирон Иванович, бұл әтін ғар бұдым күрдің бұл өрхі дірігеті үлеған жатайғы бұл небі қағанар сергі ұйтылында. Летінде төе ұнына қанал қағылында оны қайда ғылы ұйтылында. Ата билеги курдук бу быйыл утагыма намыгак болан бир сака сакачынын баалыга Ашин Сергеевич Николаев бу балага эң башта өгүнөттөн укорот территорияларына жатай укорот территорияларын ыксарлап ыгыма келген билдирилди бите. Ол быгытына бияка билген ол жатай Нептевадатыгар подходный канал деген оңгорлар бүттү. Ол канал бутугуна 2 километр 206 метре кетите 100 метре онна 2 метре тескен ар метре ол дедириң нак канал кагылган болсо бийен 9 дегенче 401 кубометр дак үле оңгорлан билген барта бүттү. О балаганын сүй баксыз күнө үтүлө барта бүтөн билген суднолар спокойно кирер болдулар Нептевазага деген. Это не птевазага, блин, это пока волога нестабильная, уже было уже. Антон, бугадик кунжил, антон эргиринен, халламы тымниен, хотухиддер голохтаны, хартюхен, кыхынгы киевин кеттагали. Антон, бу билингенге уну каханар, долгултар, оба порос бар, билден тұрып бияға жокускай коротолады. Ол серинен билиген водоканал территория тигары ме үлелихін жалладен, тинне тух лабораторий баасы белинерин. Водоканалга тон биеке билген уревена агылган 4 метр 4-5 сантиметр ала дегени кыгыңы балтийская система тенден водоканалга билген у кыгын у беспереводный келерин курдук кына ден именно кине ха котлован кирер тугордлы прорез ден оңгорлар канал курдук ала туганды хатар канал ол канал бу биене уна километр 366 метр онна 900 метр катиттер онна у дүгүттен ла аан курдук бутна гета 600 метр дириңнек болар вообще 311 тынча квадрат и тугунан площадьнан таарда бутна онна 2 тынча куб объемнах 2 тынча кубометр комак таарла турар бидинне билин бияка 2 земснарядлы лигдер водозабор котлована түгөк отметката хеттон тогуз сылай агылган тогуз тен билин балтийская системанын актак бытына атан бии прореспыт проектный глубината алаты түгөгө хеттон 5 сылай аңар былыкта ал атакини каяндагын у кийетин ти котлованга у кийетин анан качыяктак ти бул земснарядтарга кире булакка бибилер бүтүнөн республикага 6 земснаряд үлелер он туру тебеске коюсаана 4-чү земснаряд үлелер деген бар бийкемге чоону бул мандык үлени ыытарга билден турур агаяк земснаряд барыттан уттан өрүскөттөн үлө кыратык баран булади анын эникитин бул техниканы булаганга кайда үлө барар итинде болгону бир атек кана да колорти земснарядтарден тууканалыйди булган кини именно бул караулдар усталарын качыялар так урут кырдык советский союз сагана 4-6 тие земснаряд лигидибита онна сылга ол для поддержания судоходства это суднолар били гарантированная глубина дем бар ол гарантированная глубина дем колора бу темит бароход ахар тугун утап иңнебекке ахар бутун баар сагылыт така чардабакка ахан калыктан качыялар уркута уллана кыдык себешке сөйсөн албак карабыл хыдырыта бу быстала ок ол хыдыр кендергер
он глубина вот бегна хлору суднолар, улахан суднолар, когда нахлали хлору, 8 метров это его ладью, это проект на глубина судокостоди. Белигин был лавно, то вот хлая, качата, качанер, хлору, белигин уже 8 метров отдали, тюхаддилер, олигин хлору, киннер, удалер новый яма, качир, 8 метров отдали, тюхаддактор на биве, тюттан лакау руку, дугаль, батаха, стахал, вот там был он сеп, и кача тюттан был на хлору, бив, туга, кохана, тюттан хлору, тюхаддан улахан, кем талах, эльбагати, кахтах судна, глубина, гарантированный, только проект на глубина аргар, педикатра аргар, хептюхар тахатир, тахатир. Олатаки, колора, грубо така, тунча, тунантир, но не где-то хептюхар, хептюхар, тунантир, тунантир, баракелар. Такие, чоно, ол, тур, ровна ар. Урут колора, эти... Территория, сахарин территория, это бартеру за дилер, администрация Ленинского учения, это Каламанан, Янанан, Индигирнан, Маратнан, он тебе на стадии снаряд, люди подланы урод, он для поддержания судоходства один, он бейс, он тут, тебе он там так самолион кубу сылая, Ардарот Клыры Палахтана, Бюнга Данна, Набаса Данна, Данна, Билигин, эти ток пары Рустага, Бартан Колбан, вон тот день снаряд лидер, Каламанан, Янанан, Индигирнан, Бютинни, он на основном Лена Гавадлар, эти Лена Геневала Бартагадлар, Клороти, Киринская, Юси день снаряд Турар, Витимга Вир Турар, и Киводжа Кускай Тагар Турар, Машал Алларавар. Он ол Барта Колбан, Билигин, где-то и Кенар Миллион Кутагарлар. Это то, что до костов, это то, на котором добавил тахти, или рыхнет полар, полара бы это было. Хлора блинти, яка беллерелле, дикло северный завод, синь баста тахлам биттеди. То, был кедик хан был бата, то уркен нерго был нас, когда мы ран букелингелла гулхандик был бата, тюген бурис тюхите. Эхил да на когда хайм был биллер полар, кинде да когда то была на блинти дарида. Итак, на бирате кавы, это канут тогда эдеттен барта биллерета, то это какая-то барата, итак, айлка нормальная, бейтин костюта, то это как тохтиллер, маловодные годы, многоводные годы, эти сикл, айлка, эргенка на сикла, просто это так. Вот это Бельгин бегает, а я шел Коран булуга, имби Коран жилла келлер день табит, манну Коран на колору, а он сулла говобуттар, а он бешеллака. А он без лака манник утюгает он на киданьте его без лака тарту гадюта. Он там уже киданьте его без лака там уже бельдеры тем би робот каракарлан лайк чани гаден клора бо рестор улара клор хаска халан утун кенитен кинер ардактанера укидере ви рестор ге. Он клор ардак ускоду стану рисута бельдер ардак ардак хокпалла на утюган калан. Бейл сайн карго кудо коранжил болла не на по рисбудута кахан даган тушпе даган тушта а он без лака там клора би исторически максимум урката ки метра минус ки метра от алтая полла на бойл полла на ки метра тюдем бига в августе батери ки метра тюдем бига вот исторически минимум была рта бега. Он это бы кюхин карта кардактер календаре бедленне билигин минус тон ден он это индита это метра метра это тонин куда гавлин нивит кюхин это как иди гата хин пока улак куда путеет это. То хим бейл геола то хим белен была. А то ну куда он эхи симби манна коранар болохтара ден тебен бу это гал бу иннеке юстью сулга хими коран жилла болалар тен убу симби манна махан ну тух полу хаган ден. Хэп махтанабын. Ага, сэр, спасибо. Салгы навигация тоқтур болла қасса қасырын алтар үйенігер кіркентала судналар ғасыры бүнеделеттен тоқтауды. Манна Аллайықа, Абы, Мома, Эймекен, Бүлі, Эзиген ұлыстары қабылынылар. Өскөтін бөбу кәнеттен судына уға тақсар түгенер қағайын административіне бетінеске тардылық тұста. Онтан бүйінеттен өсі тоғыс орыйынға манны қатчақ кереға. Оны сүйіліттен сүріні сақасырын үрдінен тоқтатықтар. Эй, күнтен күн берене көрегот, Кылгысоқ тобыл кәнна беребетін салғық бұд. Эй, күнтен күн бере түміктүр жағын көрегот. Салгы аллара бастағы оны жүкізге көратанынан паром сырытын коллега Вячеслав Санников.
Дорабыларын күн жыл тұргыттан көрін бүкіннерге алтынны сүрбетіндеке. Аллара бәстәк жүкөзгай қайысқанан өлені рүхі тұрур паром сырыйта тоқтура көтілдер. Онтон ол кәнне лорб ағағас әксенеріні опсысты ба мұхал жатардақ парома жатай тоқтур қайысқанан сылжыға. Отон саты жон білігін моторканан оны речной таксинан сыржалар. Сыны білігін түйет мәхәққатан нәхәр. Алтынны ортадыттан кыра судынлар сырылары тоқтуға, олоннугар салгын сытықтақ судынлар тасыяқтара. Аллара бәстәқтен моторкалар тұрбы сілдеріттен 208 микроионға дере қайысқаларын кыраты куларытан жону тахан сағылықтара. Бұтығынан Саха Республикатын транспарын онына сол қағайысты баты министерсті бәтін пресс-улыс бата етіндерер. Наха әлбәқтік айына баппын, гынан барын атта хинады болағына келебін барабын. Сыната тон төбүгөр диһаны бун. Рукавишников мәһәр беһәңә тәһәр булганы самый оптимальный һәнәтә мәһә 2 мәһәк булын төп диһаны бун. Манан сонуны төмүктөбүн көрсөк кадере. Басты күләтне һәлеге бүлүлүгүн бир кырын һәлегенә агыллар. Улус кинтән сүсүлбә берсе тәйтче сытар бөһәлеккә Қаннады боларын күрдік осқола нәхелек әргер кейіна. Ол ғынан баран үйрақ қығытын деті әргерән сылттан сыл үйренерге өледерге ұстығыран хәр. Сыты қығалға күрін әлекке мананара бүппәт. Білуттен Анна Васильева. Бастағы күлет нәхелегін производственный кооперативі Улуска, оны ағын республикаға бір бастың жағынанылырыр қайысты болыр. Ол күрдік сүрбе сылтуқары, саңа қотон сылғы базыта, өліхеттер сыннянар толыры қатшылығына жиелері тұтылды бұта. Бір сұтыру тағыта 12 ғыл олырыр сайылығын тұппыттара бәйті туспа нәхелек күрдік көстір. Оларын манна уот сетіме, онына аян суала суық. Бұ өліхет жану білдердік атақтығыр әрәрі өліхамныз тоқтолы суық бара тұрар. Оно улетает биди бе биди диалоговит, не регушуи, тен древна алдаркуртук. Бүгін бұл беге бүлі ұлуғын бастықы күлет нәхелегер кәлін тұрабыд. Ол күрдік бұл нәхелег ұлуыз кейнеттен сүйіз сүрбе километр тәйтші сытар. Манна бүгінгі күнгі ағы сүйізден тақса кейелірір. Тұғы ұлын серінен үксін ұлықты оқтар, ұнақ сүйі ететінен етеніне сылғыннан жарықтан алылар. Нәхелегке үш кооператив үлелер, дебе производственный, первек бұл производственный кооператива, онна әрелден сылғы кооператив тақ, онна алты крестьянскай қағайыстыва лақпыт. Бұ менкен невер тұрар түхінші 935 сыллаға тұтылды бұд. Әрге қарбақ тұрықтақ осқуалаға оғылыр, өсі 2 түхінші 17 сыллақадылы өеріне олар бұдтыра. Бұ бігі правительство бұд өсі дағыны бұ осқуалы бұд данешен тұтылларыға ұттан қатшы өсі үбіледен сүр дағын әріне біт. Тоға детаққа хеті кірабағайы үйден құрды осқуалаға ұғының Әмес олғы түннен кәлліққа бүлі ұлығығар сүрбе бір нәхелек бар әбіт боллағына онтан ағыға бүлі өрісінің өкірін ұсыл ғансыдалылар. Оны оқа күйінгі тоңыру, саски рейлі кәмегер сол седіме бұ нәхелектерге бұстар. Онтан сайынғы кәмге бүлі өріхі 2 паром тұратар. Оны тәңе нәхелектерге көтер алынан субсидиялақ рейстер балылар. Оларын жон сәрге сынаны ғырырғатан серінен аяны ордукталалар. Білден тұрыр суол олақ жақ сетіме, онуға тұғы жыны суол ес оңғылын күхіннары сайынлары тоқда қарғыстары суоқ аян суола бар боларғар тоқтағырда бағыралылар. Анна Васильева, Никенти Колесов, күнтен күн, Бүлілуға. Қалған тұмныен жүкізгай көрекка сайын ұстат оңғылын кәлбет ұлысалары асфалінен бүрер үлетін түргеті тартуынан бұғарыны правительсті мұнығар сұрдақтарылар. Оның бүкіндер көрімен ұлақан түхімеға бүттіғына солы арияқтыра. Маныға таттылығын кейінігер әме күні жылы баттаға саңа жиелері тұту тас үлетін түміктәрі түбігірелілер, етенде бүхөлігі хинағы солары үрдетен тәңнен берділер. Үлақамытын Жанна Бурмистрова білісті. Нәйрек жағалтата қарбақ жеттен көрі федеральны программанын 2-9 сылттан ұлықты-ұқтық ұлтсан үләлер. Білігін бұ сүнінен түйет әлбәк квартиралақ жет ұтылылар мантан екеті бұйыл керектәк. Бұ 2-9 сылттан мұнвара программа 300 тақы квартирыны бүкілдет. Оны осы кезеті 600 тақы квартиры ғылдар қанға квартира керектәктір екі жетті. Бөхөлі қоту әңірігер бар әріге өпсі жейлер ұлықты оқтыра манна сүрбе сетті квартиралақ саңа жиға көхіқтірі. Бүтінгі отопление кейдер, үш әкдел қатын халы әкдер, үш әкдел қатын халы әкдер, үш әкдел қатын халы әкдер, үш әкдел қатын халы әкдер.
Отуту сылларын бойгене эрелляқтык бағылыр монтажниктар сүрін юр тутуларын 30 квартиралы опсет жиені саңа жыл иніне арыйық бұд. Манна көрію программаны туханатчылары серге 13 тулайық оғы олық сұйоға. Тас өттін бүрі үш тукатур көлеті тымнығылары баттаға үмірюен ететейіні келлері избаранын тупсары түхімеға сағаланыға. Маны тәне ытык көл бүтігер түгек сытар улыссалар солларын оңору ытылар. Быйыл тұту министер сібетін конкурсығар кыттан бөлі кейінеғы солы тупсарыға бұтучу үп көрілерін сетіспеттер. Итак, кюли бир хуктюр бетигер манна намрага отуттан тахсыгал олурашу. Бутюр балок тохторун бир сүрүн кахагатнан суоллара истеремел тога болар. Кастасыллах бага саналара туалан намрага саңа суол телгенер. Анатолий Бачуруков салаячылах дальстрой жоғыз терелті ауксуынға кыян балаған ен 11 күнеттен суолу оңыруға тупсарыға ылсыбыт. Каллан камыла лигіне күні жылы баттаға бору тиеян тахан кутан дәксілен үлелерін үгенегер түбестебет. Дорожный полотно кудутун сүнінен бітет 2 километрден тахалах ол. Внутри квартальный сол. Бубилиген была она, бу дорожное покрытие кутулатору, она турбаларын угадет. Вон и кит диаметр дах, вон и кит турба углухтах. Редина радует, ардах тестера массана каян зават, автобус каян кирбет. Билиген, аяс бутын федеральная трасса году куландарар, нахачуге. Бу бизоход массана тан, атын королекой массана кайок, педеде. Мантан салгы ытык көл үз кытыы улуссатыгар үле барыйга. Букурдук таатты кийнигер кыстыкка кири былжыакта күннерин баттаха үле улаханын үмүрүтер сорук турар. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Сага Сире, Күнтен күн. Бүгүн биһиги сырдыкка түйөга сердир ытыкты руячылар бүтүгер эс сүрөк бүтүттөн мактанар кийнер сыралаах үлелерин сыналыр уна. Кент тұттыр көмет ұшықтал күні. Бұбырағын екі сторетті түгінші 965 сылтан сағылылар. Ол кемтаныла андой дүрдіне мәледінер. Тоғы дейтір ұшықтал бұ аңардасыны ұқып телегер дабатар кейі бол батақ. Бастатан тұран кейілі кейіні иден тақайын тағарар үтеген сірдет. Оның қайда кәмін ұшықтал идеті өрі тұтылуға. Ужитал күнін көрсе бүгін Хилдархан Нарот ужитала Михаил Андреевич Алексеев атынан бульварға сылжар. Месетігер мен коллегам Елизавета Васильева үлелер. Низа Дораба, тілай ехаберемін. Алексей Дораба, отын бүгін күрджігадаған алтынни бәхіз күне ужиталға адамыд бәле күн болар. Бұ бірағынегі Росия үрдінен белетілер. Бүгін отын күрджік кин қорақа үшігей күн жылданы тұрар. Манна Михаил Андреевич Алексеев атын сүгер ұшытал бульваргар бүгін республика бастығы сирейдері уапсасты баннас онна Михаил Андреевич веренәйчілері кәлендер сібекке жөрбетін үйріләғ бұғыға майғыға ұғырдылар. Маннаттан Михаил Андреевич ұсқырджыға дағындар от ұшытала кені төрдің үхіс нөмерінен бұ аты ұлбыта кені жылатын білеген үйі әбілі тәғі физика-математическа қайыз қалағы гимназия салқыр. Онна кені веренәйчілері бүтін республика үрінен кені үтіе сағалабы жылатын отын сетерен фоторон салғы салжанлар денет еткен адам. Оп сенен әттіқаттын жүгі сақа сірігер ұчытал оруыла олыс ұлахан. Ол күрдік Петр Хрисанфович Тарабатов, Георгий Евдокимович Бессонов, Парфионий Никитич, Надежда Евгеньевна Самсоновтар күрдік ұчыталар династиялары аты білінгенге дересіп бәд, ігілді тұрар сімелі бәд. Онан оттон бүгін күрджіға дағаны бәлі күн болар. Алексей. Мақтанабын. Салгы бейледелі Ансарғылана Федорова ұшытал сырала ғылетін сынала бұд материалын көріққа. Жүкузкай корыт 200 номерді қысқолатығар қаспирди музыка ұруаға баян дұғы ғылынан сағаланыр. Антонина Павлова сүрбе сәтті сылын өрінәтчілері музыкаға ғойыр. Идетегер толору берінейлі қайды өрінәтчіні күтті судыргутық опсай тылы болар. Урок тағынан анал күрғоғы ұйдар. Қайы үйе үс қылағы музыка керей кетегер сірден тағар бұд. Лирический бәдірін возрастырығар өпті бәрі жылыры ұлабын. Оны кенерген тәрігіне екіні тауына әме құлығыр конкурс көйін барап болық бұны ол тәрі бабандығына нейін төйірден болады. Олар оны асыналар, дұғайалар, цена таққалары нейін асы білілді. Өріне әтчелері ұчуталарын үйтіе құлы бұрыңыз толылыр. Антонина Фанасиевна үші бәйтік өретер. Сұрыттарыр үші бәйтік, үші дүк дүк дүйдір.
манна ырылар чөбайлар голосмы улатынады, онна развивать азым. Сылақсын учутал идетін бағылабыт әдір үләхет әлбәнігер. Саңалы көрюләқ әдір учуталы күттам оға чақчы сайдар. Даяна Бурцева үйерағын бұйыл бітерін жекузгай 2-с нөмірдағы скулатығар үләлейек әлбіт. Учутал жегергенігер түрәбіт болан бұйда үмпігін-чымпігін оғар дағаттан білі көрелі апыт. Оғыны интерергеті қанады үйерақ Оғаным мотивациялады қанады оғы иннегетігер туғы бағарарын білдері қанады дегені бін кені сығылдағы сұрықтағы болағына үйеріққа күхілдар. Күн бүгін үйерік министерствата опсы үйеріктәйін қачыстыбатын тұпсары рініттен үйеріктәйін националный бірайығы олыққа келдерер. Анығы скола, цифровой үйеретер әйге, кәлерке мучутала ден программаларға сөптібәхінлерін учуталары білімнелер. Әбей иденелаларғар онна үрдетінелерігер тихіктәқ тірәйін ұдар. Балысқан сайтығылақ анығы ұяға үйеріғырей кетігер саны стандарттар, олары етелерей кейрі тұрар. Оларын учутал сүдір ола қаған даулар ебат. Бігі сүжі пұт керойдара оны чистәқтік толырын олық үйігер сылжалар. Сырғылана Федорова, Георгий Григорьев, Сақасыра, Күнтен Күн. Он антонтим кеспорсанун аркидафет не бегаераси правительствотин жетигер вице-премьер Ольга Голодец-Лачила до дурнен идиллахта нороттерикердлер нага спортивно онитерехнин тюлеслер. Олар истеригер Азия оларай экис хускунгонюларай кетенче хурбебир хурбеюсларга южна Сахалинскайга онна Кемеровска областка идиллаларин бегардлар. Мана неделя тимиктерин тахарар күнтен күн бейрене тимиктюбен, онтан ким сорох материаллары сите көрбетах, nvk.online.ru, онна як сүрбетет порталарга, YouTube каналга кирен, сегели көрехотын сөп. Атанга болын, көрсеха дере.